Sia anakku ke bisai, pakataya kukua ke bisai na la ma'dokko inde komite jio mintu' kumutu sulu' bisa anakku dengku inde te JPRC. Tae' siapa na dipogau' ibadah. Dami male sisara-sara. Inde nasang komite JPRC nala apa, nala ya ale di ma'dokko jio. Pondok. Sangkongkomi. Ia tolona lu boko, ke denpi lu boko. Na male lo mai. Kurang beste. Apa dipogau' boko. Jadi Apa yang marah kita, guys? Male makomi mai, mima'dokko inde jio lindo banua. Na mane diparanduk tu jona Kapenomban. Inde teraku, ala komi ale miampai lako to. Kopi dulu pemirsa sebelum ibadah, biar tidak ngantuk. Kopi dulu pemirsa. Biar tidak ngantuk nanti ibadah, nanti berdoa orang, nanti cuci taruh makan. Oke. Oke. Untuk Berarti uran tamu tafokus gara-gara. Tamu tafokus te gara-gara uran na. Angko ambil kopi to. Tapi belum kasih dala. Mega kopi misi 20 stos ya. Nji, tabe kita njo, bara. Bara ku, tabe njo, tabe, tabe. Slow kalian. Oh, ronno payung. Terbaling kuam te payung tabesse. Ada. Inilah yang kumaksud dengan hujan yang sangat membuat dua bang petak sekali, guys. Ada. Nggak bocor terus terpalna Om Sirra. Iya, Bos, bocor, bah. Uran kapu, Bos, ya, mapayung mura kante. Tapi lumayan manta-manta siam sidi. Tian, iya. Tian. Aku malah aku pernah senang nih. Oh my gosh. Atau ya, kuna apa mantannya? Ah, sebenarnya mak pemantan, tapi ternyata pantangan aku kan ini na duku baik pole enak. Nah, sebenarnya apa mantan? Iya, iya. Bawa mi. Ndak ujami juga, Tante. Terima kasih untuk payungnya sebentar. Iya. Tidak, ini juga sambil saja. Ah, apa na? Apa na Melio muane? Sibuk ngisi ini. Iyo. Oh, cerah mata matahari, guys. Matahari terbuat dari lampu, kan? Merambu-rambu api. Kadang tilu apa nih, nah? Rambu, guys, rambu. Tapi biarlah. Biarlah aku semakin tua. Biarlah aku semakin tua. Kami butuh anu ini, Bos. Kami butuh penghangat badan. Apakah ada anggur kah? Bersih hitam kah? Apa terlebih? Tere anu, tere pintar sekali, memang banyak beban pikiranku. Saya juga, oh, astagfirullahaladzim. Pung Randuk mante purri. Purri, purri. Ah, purri, purri, ko mina tanya purri sangku. Bisa raka direken tu purri. Aduh. Sudah hardu karamian, Bang. Kita jalan-jalan dulu, guys. Oh, sebentar pile, baru jalan-jalan. Adakah 100 bintang dulu, guys? 0,3 kan dulu kita spill halaman, guys. Seperti inilah kondisi saat ini, guys, di Tongkonan Matande. Hari ini ibadah ma'palau. Sayang rete cuaca na tana mendukung, guys, ya. Apakah karena pengaruh muka saya atau karena saya belum mandi? Den raka tuak nih. Oh, kalau tuak ada di garontonya, bosku, belum ada di, ya, apa namanya, belum ada di jerigen, masih di pohonnya. Mohon kepada Natalia Parewang untuk mengirimkan starnya 50 kah, 100 kah, atau 1000 kah. Bisa pakai amarok dolo tele, bos. Odo, ondo, ondo. Oh, la mialai mo, Tanta? Mau dibersihkan, mau dibawa ke sana, le? Ke dapur umum. Eh? Bisa mau dibawa kote. Nah, la dirasa, oh, tapi perlu lain nangka ina. Perlu bantuan? Iyo, ini. Sudah mau dibawa ke ini. Nah, sini. Bantu. Iya. Nah. Langsung ambil ke. Te, sola te. Riki na susi tose. Iya. Da mita bang. Wah, merambu mo te apa, guys, terbakar mo te api, coy. Terbakar lu mo te api, jo. Ode. Beginilah cara orang di Matande untuk memadamkan api. Ma'pakulla'. Mani to Tanta malapa to? Oh. Pokada-kada ka Tanta ke la pallekan. Iyo. Iyo, diusir secara halus kan to sebenarnya. Berarti kan itu lino Tanta, guys, ya. Nah, udah pemirsa ke maruk ke jualan. Angkat ke sana, anu, kameramen. Berat, pemirsa. Berat kah? Iyo, na nomor ika, mama aku bilang jangan pulang tangkap. Orang duk pasalai uran na bolloi ambe tu dapo, iyo. Padahal nina aku pamantai. Duka jam 8 bebongi dakuan mane uran. Ondong ne. Pela-pela kita, Bang, Makassar. Berat sekali itu. Octavianus Rante Tumang, tamba uran sabakna siram tu api. Itu adalah sebuah cara untuk ma'pakulla atau ma'pamanta di daerah sini, guys. Ya, masih bersama kami MM Toraja di seputaran Matande, Lembang Ballo Pasangi. Mai ko mita iru tuak dolo. Mbara ni Pong Randuk. Di mana ka posisi Pong Randuk? Tu anu terete ku te. Sepertinya kita harus mendekat ini, pemirsa, ke sumber kehidupan. Sumber energi. Dimohon kepada Natalia Parewang untuk mengirimkan star atau bintang bersama Pong Pino, Seno Golden Parewang, dan siapa lagi itu? Perianti Kilala Parewang untuk mengirim star. Ondo, ondo. Sanggang sasiste, sudah aku tu anu tu. Sudah aku tu maru-maru. Pira teman nonton di anu to? Oh deh. Saya cuma 40 orang. Shalom. Selamat sore untuk kita semua yang hadir di halaman pelataran duka. Susunan acara ibadah ma'parokko ala. Pertama, pembukaan yang sementara berlangsung. Kedua, ibadah yang akan dipimpin oleh Majelis Gereja Jemaat Malango. Ketiga, pewangan natura. Keempat, ungkapan hati dari keluarga yang akan dibawakan oleh Bapak Erlan. Dan kelima, istirahat. Kita melangkah ke acara kedua, yaitu ibadah. Kepada Majelis Gereja Jemaat Malango, kami silakan dengan kasih. Sisola mintu' to ma'rapu lan te tarampak kamadusinan. Maimokomi anta pama'tan penaanta, anta siuyun lan te kasipulungan lan te makaraeng totemo, belanna tontong dipatongan kumua iatu pa'pakatana sundun, iamotu lu dio mai Puang Matua. Tomatuangku sia sangsiuluran sola nasang, maimokomi taparannuki te diona kamenombanta, tapopenanianni tu Kidung Jemaat 26, Perangi Pengkamoyangku Yesu Pela'bak. Iatu pa'tunduanta bu'tu lu dio mai Puang Matua Ambe', tu mangka ungkombong langi' sola lino. Salama' lako kamu sola nasang. Salama' duka lako kalemi. Pa'pudian 62, aya' 6 sae lako aya' 9, mendadi penggarontosanna tu pangalisuanna tu katuoanta tolino. Rapa' penaangku ma'patu'tun lako Puang Matua. Ia manna buku batungku sia koto'na kasalamarangku. Lan Puang Matua nanii tu kasalamarangku sia kamala'birangku. E solaku, tontongkomi urrannuanni. Kuangnga' tu pela'bakku, na tang pusa tu lalangku. La tabasa sia la tanannung tu kadanNa Puang lan mai Sura' Madatu, tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. Sisolakan inde rapu masussa Puang, umpamadiong penaangki, angki mangando mati' kalemMi. Kitayanni tu diona kada pa'pakatana, tu la kibasa sia la kinannung lan te kamenomban marassan. Kuasa Penaa Masallo' arrangi tu penaangki sia tangnga'ki. Angki tandai patunna te kadamMi, kitontong umpopenggaronto'i lan Puang te mintu' a'gangki. Ma'kada kaboro'moKomi Puang, mipagarri'i tu kasalangki, lan sanganNa Puang Yesu, kimassambayang mati' kaleMi. Amin. Pa'pudian 39. Aya' 5 sae lako aya' 8. Pa'pudian 39, aya' 5 sae lako aya' 8. Nakua tu pangulunna kada, passambayang umpalaku karapasan penaa untiro a'gan tang marendeng. Aya' 5. O Puang, paissannina' tu lampakku, sia sangapa palambe'na tu sunga'ku, angku issanni tumba katangmarendenganna a'ganku. Manassa iatu sunga'ku sandangkan ri mangka milampa', sia iatu katuoangku butung bayo-bayo bangri dio oloMi, ondongpi mintu' tau bendan bangri, bendan susi bangri damo'. Iatu mintu' tau timbayo bangri susi bayo-bayo. Ussara'i punnala bang kalena untokkon ianan, apa tae' naissanni minda la umpomarua'i. Na totemo, apara tu la kutayan, o Puang? Mati' ri kaleMi nanii kapa'rannuanangku. Amin, kadanNa Puang. Tomatuangku sia siulu' sola nasang mintu' rapu la diona te almarhum Bapak Matius Suala ba'tu Kakek Arpan, sia almarhum Bapak Peter Kilala ba'tu Papa Eri. Ditiro doalang da'dua te siulu'ta ba'tu te to memboko'mo dipadoalang, karena allo totemo disanga ma'parokko alang. Lan mai te pa'basanta attu totemo, la tanii untiro malesoi kumua iate katuoanta torro tolino umba tongan raya susi a'ganna. Kusange nasangki' untiroi lan lu televisi, randuk tonna hari Rabu, na terbakar tu Los Angeles, jo Amerika. Ada marua'na to tu tondok, sia inang terkenal kumua nang iamo inan maballo, nanii sirampun to sugi' lan. Apa napissanni api. Iate api tang pada-pada, tae' na bisa dipa'dei. Na terkenal te Amerika kumua den rakapa tang la natandai. Pa iatu la umpa'dei te api, inang tang pakulle duka ia. Tae' ditandai ma'pai na ma'posanga-sanga, apa la mendadi peladaran lako kita sola nasang. Kumua ia pole te katuoan sisola mintu' sorana lan te lino, sattu'ri. Sattu'ri tomatuangku sia siulu' sola nasang. Tae' bang takapangi umba attu anna pa'de, iamoto nagambara' to ma'pudi lan te pa'basanta, mekutana dolo lan aya' 5, nakua, "O Puang, paissannina' tu lampakku sia sangapara lambe'na tu sunga'ku. Angkuissanni tumba tu katangmarendenganna a'gangku. Pokadanna Puang, angge umba attu la kunii tuo. Marassanna te naden tau dipebalii kumua, e sangmane, e sangbaine, duang allo morako la tuo, kira-kira apa la dipogau' tau? Berserah kepada Tuhan. Pai lalan bangki' pa'mingguan ne. Tang kumande maki' to pasti, nang laenganna mo to massambayang. Mekutanaki' lako Puang Matua, dikua, "O Puang, sangapa para la tuo?" Nakuami, "Duang allo mora." Oh. Kusanga mbai nang la ditonganni liu mo ia menomba to. Ma'apai namekutana tu to ma'pudi susi te? La nanii umpakilalai tu taunna Puang. Kumua mimengkilala sola nasang. Nakua lan te pa'basanta kumua iatu sumanga'ku sangdangkan ri mangka milampa'. Ianna sangdangkan. Ianna lan bahasa Indonesia dikua hanya beberapa telempap saja. Sangdangkan ri te sumanga'ta. Battuananna kumua issanna Puang te katuoanta sola nasang. Sia nakua, iatu katuoangku butung bayo-bayo bangri dio olomi. Iatu bayo-bayo, tae' nanenne' bang ditiro. Ianna pas mo te 12 misalnya, nadomo botto ulunta domai, kan tae' bayo-bayota ditiro to. Ianna den lumingka lan kamalillinan, na umba tu bayo-bayo la ditiro. Denna attunna na tae' tu bayo-bayo. Bayo-bayota den duka attunna na ditiro. Tapi tidak selamanya ada. Susi duka bangsia to tu damo', embun. Ianna melambi' sae, bisapa ditiro. Tapi tenne kallolangan maserrong mo sae. Mani male mindan tandai. Susi to tu katuoanta mintu' torro tolino kumua, inang timbayo bangri susi bayo-bayo te katuoanta mintu' torro tolino. Apa napamanassa pa lan aya' 7 nakua, na moi nasusi to, iate mai tau ussara'i punna la bang kalena untombon ianan. Artinya kumua, buda te tau umpa'buda-budai te a'gan lino. Biasa duka ia nasisalai tau te apa lan lino. Ianna dipokada tu diona kamenomban nakua mindan kitai lako. Buda to. Nakua kadanna Puang inde te kumua, ussara'i punna la bang kalena untombon ianan apa tae' naissanni minda la umpomarua'i. Minda la umpoapai lako. Tae'ra to kumua dilarangki' tu mengkarang, tae'. Nakua kadanna Puang Matua, minda-minda tu noka unnosok rakka'na da' nakumande. Minda-minda tu noka mengkarang da' nakumande. Apa iatu kumua la dipassiolangan lan katuoanta. Mengkarang siaki' diparri-parri duka tu menomba. Ma'pari nasusi to. Belanna, iate katuoanta sattu'ri tomatuangku sia siulu' sola nasang. Mekutana-tana len te to ma'pudi nakua, "O Puang, pokadanra, umbara angge te sunga'ku e, umba angge?" Apako iatu pebali lako kita sola nasang kumua, pokanandai bangmi tu kalemi, saba' iate katuoan sattu'ri. Ukuran hanya beberapa telempap saja. Kan tidak ada orang yang bisa tahu persis piran attunna narampo tu petambana Puang lan katuoanta simisa-misa. Masalioki' mani. Nakua lan aya' 8 totemo, apara tu la kutayan, o Puang, apa? Tonna dipamanassan kumua, e anak, iatu katuoammu, iatu katuoanta torro tolino, butung ri to bayo-bayo, timbayo sangattu'ri. Nakuami to ma'pudi mekutana, Ko ke susi to apa pole tu la kurannuan? Apa tu la kutayan, Puang? Apa tu la kukampai, Puang, lan te katuoan? Nakuami lan aya' 8, mati' ri kalemi nanii kapa'rannuanangku lako Puang, nanii umpopenggaronto'i tu rannunna lan katuoan, su'ding den siapi tu katuoan disorong lako kalena. Ianna den sitingayo te a'gan susi. Thank you, hujan, tidak bisa ke jalan. A'gan kamatean. Biasa mane ri to den tiramban-ramban kumua ia to da'le. Terima kasih di bos. Iate kita torro tolino inang la ma'lalan. Bagaimana jaringan di situ? Info dulu jaringan, bagaimana jaringan? Info dulu ke sini. Komen dulu, komen dulu, bagaimana jaringan? Iate kita te tae' ki tu la tuo batu. Inang misa tu lalan sambamba la tau la iamo tu gambarna. Coba kualitas gambar bagaimana? Bagus jika, bos. Iamo to. Ianna den siapa te katuoan nasorongan ki Puang, iatu la takarang lan, iatu la taparri-parri lan, nakua lan aya' 8, mati' ri kalemi nanii kapa'rannuangku. Batuananna kumua, la tontong bangki ia siumpu' Puang Matua lan katuoanta ke allo ke bongi. Ianna ditingayo te sara' susi te, tae' na dikua ma'kada kumua ia manna ke diparandukki, ia manna ke menombai tu, ke denni tu kamenomban dipogau', ia manna ri to, anna den siumpu' Puang. Siumpu'ki Puang lan mintu' a'gan katuoanta, apapun yang kita hadapi. La karampoan to buda, inde duka to la dinii siumpu' Puang. Sewa kaupu'na dipogau' tu palumpunan batang rabuk, inde to la tontongki siumpu' Puang. La masussa la manamanki diada'iki tu tontong siumpu' Puang lan mintu' allo katuoanta. La tirambanki sidi' untiro te siulu'ta dio lu Amerika. Ianna ditiro lan videona, nasialai tu cakar, tu baju bekas. Padahal iate mai tau iate mai tu marassan sialai baju bekas. To tangga pura tu iananna, ri wattunna tae'pa nakandei api tu inan ba'tu tondokna. Mamassingki untiroi. Mendadi duka peladaran lako kita sola nasang kumua io, iate barang apa dio kaleta pissan attu dako' inang pa'de ia. Sia nakua kadanna Puang Matua, iate langi' lino sola mintu' issinna inang pissan attu la pa'de potong. Apa misa' ri tu marendeng, iamotu kadanna Puang. Takanassai raka? Iyo. Iate mai kita malena siapa lumio' totemo te tae' tatandai. Piran attunna duka narampo tu a'gan kamatean lako kita sola nasang. Tae' tatandai. Iate apa taampui sola nasang te, tae' duka tatandai kumua la taampui siaraka selakona. Boko raka tau, apa raka, kita tidak pernah tahu. Apa kilalamki pole lan te pa'basanta kumua, da' natu'tun lako lino te katuoanta, da' natu'tun lako ianan tu tapa'buda-budai te katuoanta, sangadinna la tontongki umpatu'tun lakoi Puang tu mintu' allo katuoanta. La tapalulako Puang. Ma'dinki ia kapa'dean ba'tu apa sia lan te katuoanta. Apa da' takapa'dean kapatonganan lako Puang. Belanna ianna den kapa'dean kapatonganan lako Puang, sanggangki sola nasang. Saba' nakua kadanna Puang Matua, langi' lino sola mintu' issinna, la pa'de iato. Pamisa' ri tu marendeng, iamotu kadanna. Terima kasih, Seno Golden Parewang Kilala. Nakua lan Pa'pudian 119 ayat 9. Semangat maliput ke sisi te. Manassa kenna tae' nakadammi Puang sanggangna' lan kamapa'diranku. Sanggangki lan katuoan, ke tae' nakadanna Puang, tu tontong tapopamuntu tangti'pek lan katuoanta. Mane mangka tapengkilalai tu Natal. Umpengkilalai umba susi anak rampan dilino sae ullando lalanniki' napasalama'ki'. Nakua lan Yohanes pasala 1 ayat 14, mentolino tu bisara. Firman menjadi manusia. Dadi ianna mentolino tu bisara, nakua lan Markus kumua tae' na la pa'de to, moiraka na mintu' te la pa'depa iatu bisara, iatu kadanna Puang, iatu kasalamaran tu nakarang Puang lako kita ullendu' Yesu Kristus, la marendeng a'ganna. Maupa'ki' sola nasang. Belanna dipopenggaronto' mate katuoanta lan Puang Yesu Kristus. Iari to kumua, tontong siaki' raka untoi manda'i. Masalioki' mani, anna rampo petambana Puang, takkapa'dian tu diona kasalamaran sundun, tu mangka dikarang lako kita. Kupatongan sia tapatongan kumua, iatu kuasanna Puang la tontong mengkarang lan te inan inde te, la umpassakke tu mintu' rapu masussa tondok, ambe' tondok sia mintu' taunna Puang. La dio mai kombongan. Umposara' mana'pai te sara', palumpunan batang rabuk, sae lako upu'na. Denno upa', tae' naka'tu rannu te mintu' to ma'rapu, sia mintu' taunna Puang. Inde te tangingka nassai kumua, kenna tang Puang mesisolan, la tae' gai'na sia tae' gai'na tu diona mintu' apa takarang. Iamoto rannuanni tu Puang, e to matuangku sia siulu' sola nasang. Untingayo kamatean lako to ma'patongan, tangiara upu'na katuoan. Kematian bukanlah akhir dari sebuah hidup buat orang yang percaya. Tetapi kalau boleh dikatakan, kematian adalah pintu bagi orang percaya menuju kepada hidup kekal di dalam Yesus Kristus. Patonganni tu Puang, iamo la ussaladan komi, nama'din untunduiki' sola nasang ma'iringanna lako mintu' rapu masussa sia tondok, umpana'ta'i te mintu' sara', sitetena palumpunan batang rabuk, lako te to matuanta sia siulu'. Puang mepassakke. Amin. Amin. La ussorongki' penombata. Apa dipopenggaronto' lan kadanna Puang Matua, Roma 14 aya' mangkengkaruanna nakua, belanna iake tuoki', Puang umpoissanni, sia iake mateki', Puang umpoissanni. Iamoto, la tuoki', la mateki', inang taunnaki' Puang. Masussa lalangku la umpatu suruga la tapopenanian, anna mangka to la umpasadia kalena tu paduan suara Gloria Jemaat Malango la umpudi Puang Matua. Masussa lalangku la umpatu suruga. tu paduan suara Gloria Malango, umpudi Puang Matua. Oke guys, kita akan mendengarkan paduan suara dari Kota Rantepao. Aduh. Kamu rekam apa, Pak? Do, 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 si, do, do. Aku baru masuk syuting. Ya, kita akan mendengarkan suara dari sebelah. Namun terlebih dahulu kita harus menggunakan payung. Aku salah, aku salah. Aku salah. Kaburu kamu sola ki anu. Oh, iya, Natalia Parewang, Irma Kiala Parewang. Terima kasih, Bos, sudah menyetor semua. Kita akan mendengarkan paduan suara dari Jemaat Malango, guys. Oh, gitaris. Walau hidup kita memikul salib berat, penuh pergumulan dan banyak tantangan, walaupun duka berat, sengsara yang pedih, bertahan dan teguh dalam Kristus. Kami penurun, kenapa yang bapak tuh? Anjo to bar pia apa lucu. Nih. Ada yang pernah. Tama passambayang pangando, ta massambayang. Tang torekan Puang ussa'bu madatu tu sangamMi, belanna inang liu kaboro' dukakomi lako kami sola nasang. Lan te mabongi kima'din untolo' talinga kadamMi, kada tuo sia mepatuo. Ada'imokan Puang, tontong umpoparandanganni te katuoangki ullendu'i kadamMi. Dikua denno upa', iate katuoan mikamasean siapakanni, ma'din la tontongkanni ma'rannuan, moi umba susi sorana te lino. Lan te allo totemo Puang, dipogau' tu diona misa' sara' iamotu ma'parokkoan. Kitimbang kurre sumanga' tu pa'kaboro'Mi lan te allo lendu', na ma'din te to ma'rapu sisola te taumMi lan tondok sia kombongan, umposara'i tu sara' iato. Lan te kamenombangki Puang, kimangando mati' kaleMi. Patarru'i tu kamasokanamMi, passakkei te to ma'rapu, tondok sia kombongan. La umposara'i sitarru'na inde sara' lan te inan. Sae lako upu'na dipogau', na dipogau' tu palumpunan batang rabuk ke nalambi' attunna. Passakkei te mintu' to ma'rapu. Benni kamatotoran kasanginaan. Denno upa' natontong sanginaa sola nasangi unnangkaranni te sara' lan te inan. Te mai majelis gereja, sia lako tondok, to ma'parenta, kirannuan duka Puang la tontong mipassakke. Timang kurre sumanga' pa'tunduamMi lako kombongan lo' mai Malango'. Kurre sumanga' to Puang. Na dako' ke dako' te, kipantan la sule umbalik lalangki mambela mandappi'. Tama lisu pala'Mi kisorong te katuoangki. Pasibala buntukan tu diona kasanggangan. Denno upa', dako' te pantan-pantan sulekan. Umpatu banuangki rampo salama', inde to Puang tontong dipakala'bi'. Patarru'i kamasokanamMi Puang, umpassakke te keluarga. Na iatu pamengangki lan te mabongi totemo, ullendu'i persembahan, passakke dukai to Puang, napokaluanganni kadatuamMi. To ma'parentaki tang toreki passambayang. Tontongkomi passakke nasipotekken kapinaa, ullembanganni te tondok mikamaseangkan. Iamte Puang, palakungki mati' kaleMi sia pangandokki, pagarri'i tu kasalangki mitarimakan, belanna mangandokan menggaronto' lan Puang Yesu Kristus, Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Tapopenani tu penanian kombongan, pelengkapi di jemaat 164. Lolang tu katuoan angga napakamasean siapakomi Puang, mitontong ma'passare, urrannuan Puang, mitarimai tu pa'passakke. Na Puang mora umpamasakkekomi sia ungkatirinoikomi, na Puang mora umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Tapatongan kumua lan manna Puang nanii kapa'rannuan sia dipomarampa lan manna limanna Puang. Tapopenanianni unnukui te diona kaminomban. Lalu asap pe. Belum mau embun, guys. Ia, angginne to kamenombanta, na la kikua kami mintu' anggota lo' mai malango' te rampo lan te makaroen mabongi totemo, sia lo' mai malango' tang den tu kisala, la kikua turu'kan masussa diona te pa'di', urrampoi to ma'rapu, sia massambayangkan kumua natontong Puang umpassakkekomi, umpamatoto'komi. Na lako kombongan inde te pa'rapuan, pa'pararukan minanga majelis gereja lako Pak Pendeta sola sangayo kalamba'na lan te pa'kamayan inde kombongan pa'pararukan, kikua duka kurre sumanga' tu attu misorong lako kombongan malango', unnala kataanan, umparampo kada pa'pakatana dio mai Puang lan te attu. Na Puang mora mepassakke sola nasang. Padamoto bongi melo lako kita sola nasang. Oke, guys, sudah selesai. Selesai. Lessakna. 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 Ai. Cuman itu menginjak sesama manusia. Mangkam, guys. Sudah selesai. Terima kasih. Terima kasih, guys, sudah meliput. Ungkapan hati dari keluarga. Iya, guys. Ada rokok di situ kah? Sana rokok, bah. Amin. Mana dokter teh? Kenapa itu? Isi mo to. Woi, berkat te jong due. Oh. Oke, ya. Iya. Oke. Oke, kembali. Oke, silakan. Iya, manusia nggak bisa nih. Iya, tapi ya, bersama Ibu, ya. Sama-sama di sana. Ya. Iamoto tu kamenomban pa'pakatana lako anak ampo sia lako mintu' rapu masussa. Kikua lako kombongan sallo' lo' mai Tallung Lipu, kurre sumanga' Puang tontong umpassakkikomi. Apa yang bang? Pokari. Ada mi. Sitarru'na iamotu pewangan natura. Apa tu mau ketahui? Pokoknya apa yang ketahui? Tasya. Oh, masiri, pila kedeng kamera na, me la ngisi-ngisi bang nia. La dibaluk te pemirsa. Entah tau bang. Apa mau kegiatan tegas? Dulu mau embun kese. Banyak sekali membun. Kami kata bang ram perhitungan naraka. Weh, napa ini aku bang tim kan? Kata bang apa aku lah. Om, om mo. Merasa apa kata nak om, om mo. Oke, Pak. Oh. Letes bai. 100. Kita le ma'kurre sumanga' lako Majelis Gereja Jemaat Malango, tu mangka pimpin te ibadah pa'pakatana lako kami keluarga masussa. Na sitarru'na den te natura la dipersembahkan tama gereja, ba'tu tama kombongan. Apa iate barang ba'tu natura la dipersembahkan, ko la kisorong lako pekamberan lo' mai Jemaat Malango, mi, kamu raka dako' tu la patarri tu lelang umum, pako iate la kipogau' dolo lelang Amerika. Keluarga. Yo, denmo te mi, nakua lelang Amerika. Yo. Pako ianna aku kukua ko lelang keluarga dolo te. Le, lako pa to, tamane ma'lelang umum. Angkang kailangan. Yo. Mi ma'cata le. Ma'cata komi. Ne Kalista. 200 sa'bu. Papa Tomi, 200 sa'bu. Papa Tasya, 200 sa'bu. Papa Leon, 200 sa'bu. Papa Seno, 200 sa'bu. Irma 200 sa'bu, Limbong 200 sa'bu, Papa Regina 200 sa'bu, Papa Sallo 200 sa'bu, Papa Madatu 200 sa'bu, Mama Bongga 200 sa'bu, Papa Kalista 200 sa'bu. Pen tallun. Oh, mangka to batu dikua upu' tu pa'lelang keluarga. Umba susi tu kita jemaat lo' mai, saba' ko mikuaraka, lande' siamo ko mia tempa' pelelanganni. Ko kusampai la susi-susi to. Oh iyo, kurre sumanga'. Ko kupatarru te belanna ko mo te mai torroan pekaamberan lan mai gereja lo' mai Malang olo le patarru bangmo. Palangami la lelang umum mo to. Iyo. 100, 100. Ya, 100 pissan. Pentallun. 100 penduan. Pentallun. 100 pentallun. Oke. Ya, oke. Kurre sumanga' tu keluarga ma'lelang. Oh, tapi ini gitu, tapi. Iate pa'lelangta la berhubungan komi lako aku, saba' ko la susi mo to, tamane patarru'i lako tomatuanta lo' mai jemaat Malango. Kurre sumanga'. Kompai napa mangkamo batu upu' mo to ko deppa tu acara-acara la tapatarru' lako patu kamu tu baine. Umba mira tu pemandu acara. Atau Natamaki sara' ma'penna'pa' iamotu ungkapan hati jomai keluarga tu la naparampoangki papana Erlan, lako papana Erlan diben attu. Kurre sumanga' tu attu disorong pindan lako kaleku. Sitonganna tang sipatu sielle'pa la bendan pa'rumpuran kada lan te a'gan kamasussan. Belanna denpa tu dipomatua induk dipobalu karurungan. Apa ko belanna nakua matua induk na balu karurungan nakua ledongmo buntu'ku, kukua ko. Iyo, den sia tu peribahasa nakua tiada rotan akar pun jadi. Iya. Bunga' kadangku kukua mekatabe'na lako tingayona te mai to ma'kamaya lan kombongan, la lo'na mai jemaat Malango, la indena jemaat Maranatha Pa'pararukan. Messiman kaboro'na lako pebosena tondok, to ma'parenta tungkasanganna. La inde'na lembang sa'dan ballo passange, la bu'tunna jomai pira-pira ba'bana lembang. Mekatabe'na lako tingayo mala'bi'na torroan ambe' torroan indo'. La torroan ambe' torroan indo' tu umpana'ta'i te sara', la'birika torroan indo' torroan ambe' tu bu'tuna jomai pira-pira kanno kora. Messiman dukana' lako mintu' kita massola nasang lako kalando kaodi' lako kasalle barinni'. Tu rampo lan te attu totemo kisisolan lan te a'gan kamasussan. Kurrean sumanga' bunga'na kipatingo lako kombongan lo' mai jemaat Malango. Tu rampo umpakatanakan lan te a'gan kamasussan. Kikua tang la kibela lan bala'i tu mintu' pa'pakatana miparampo lako kami sola nasang. Apa tontongkan massambayang, kumua Puang la tontong sisolangkomi lan mintu' allo katuoanmi. La'birika ke sulekomi lumokkon lalan, la tang titodo lentek, tang la tiesso kambutu'. Kurre sumanga' penduan lako kombongan inde jemaat Maranatha Pa'pararukan. Tu tontong bang naokaikan unnala katan lan umpakatana mintu' rapu masussa. Randuk dio mai ka'tuan sunga'na inde to ma'dadingki sae lako attu totemo. Tontong bang mipassan tu passanan tengko umpakilalakan. Kurrean sumanga' ma'pentallun kisorong lako to ma'parenta. Tu mangka mbengkan attu la kidimposara inde sara' tang siro solana. Mintu'na to tang la kibelang bale lako kale sibisa-bisa. Kurre sumanga' duka lako torroan ambe', torroan indo'. Tu tontong bang rampo ma'pakilala, ma'pakainga' lan mintu' tengkana sara'. Anna ma'din te sara' tiparanduk mana'pa. Moiraka na iake mentiroki' tingayo boko'ta sa'de kanan kairinta buda batu mai pengkarangan tang maimpul. Apa tontongkan lan pangrapuan ma'randan kumua tontongkan la misisolan, na iate mai pengkarangan ma'din maimpun melo na dipatarru' te mai sara'. Sitarru'na lako kita mintu' pa'rapuan, tontong bangki' untoe kada misa', la nangkarangi te mintu' pengkarangan. Di dalam setiap kegiatan pasti ada saja perbedaan. Pasti ada saja beda pendapat. Tetapi semua itu jangan menjadi sebuah sumber perpecahan di tengah kebersamaan kita dalam acara-acara selanjutnya. Sitarru'na lako kita sola nasang, kumua lan te a'gan kamasussan, buda katang palandiranki, la'birkan ina tonna rampo kombongan sia majelis lo mai jemaat Malango, butung to sibuk sendiri kan. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya karena situasi dan kondisi. Susi duka lako kita sola nasang bedengki tang siinan-inanta, tang sipo'oko-okoranta, pagarri'kan dikka'. La'birika dako' ke denni te mai sorongan wai lassu, na sorong lako keluarga lako kita sola nasang. Umbai natangganna sia tang susi tu diongna pa'inawanta, pakoyang dikka' palambi'ki, ta tarimai sambara'. Ma'katampakanna kukua ke suleki' mintu' sola nasang la kombongan sia majelis jemaat, lalo'na mai jemaat Malango. Susi duka indena jemaat Maranatha Pa'pararukan. La pantan suleki' lako banuanta la rampo salama' sitammu mintu' keluarga dio to banuanta. Bai padamo to tu kuparampo saba' iake kupakalandoi te la tiramban to saba' kondi' na kupakalando kadanna. Jadi mungkin hanya itu yang saya bisa sampaikan. Bila ada hal yang kurang berkenan yang saya sampaikan, mohon dimaafkan. Dan akhir kata, selamat malam bagi kita semua. Shalom. Selamat malam juga dan shalom juga. Oke. Oke guys, sudah selesai kegiatannya. Sekarang waktunya istirahat. Iamoto tu saean sumanga'na keluarga tu mangka naparampongki Bapakna Erlan, lako Bapakna Erlan dikua, kurre sumanga', Puang tontong umpassakkekomi. Sitarru'na la tamaki' sara' ma'pellima, iamotu istirahat ba'tu dikua la sitammuki' burana padang. Na denpa informasi lako kita sola nasang kumua masiang karuen la denpa tu ibadah la napimpin jemaat Pilomanda. Ibadah dimulai jam 5 sore. Kurre sumanga'.